Республикӑра «Чечеклен, манӑн Чӑваш Ен» конкурса пӗтӗмлетнӗ. Вӑл ҫулсеренех шкулсемпе ача сачӗсем хушшинче иртет. Вӗренӳ заведенийӗсем хӑйсен ҫурт таврашне тирпей-илем кӗртес тӗлӗшпе тупӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑртӑва Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тата пирӗн республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсенчен пӗри – Шупашкарти 40-мӗш шкул. Вӗсем «Ӗмӗтре шкул карти» номинацире мала тухнӑ. Ачасемпе вӗрентекенсем шкул картишӗнче илемлӗ кану вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Йывӑҫран тата тимӗртен тӗрлӗ скульптурӑсем, кӗнекесем ҫинче ларакан тӑмана, йывӑҫ тӑрӑх хӑпаракан чӗрчунсем. Ҫак илемпе киленме саксем лартнӑ. Шкул пахчи питӗ таса та тирпейлӗ. Пур ҫӗрте те тӗрлӗ тӗслӗ чечексем ӳсеҫҫӗ. Кантӑксем ҫинче республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ ӳкерчӗксем. Шкул умне эпир хитре клумбӑсем, саксем, канса лармалли беседка, йывӑҫран тунӑ скульптурӑсем туса лартрӑмӑр. Чӳречесем ҫине чӑваш эрешӗсемпе илемлетрӗмӗр. Паллах, ку ӗҫре пире ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем, шкулта ӗҫлекенсем нумай вӑй хучӗҫ. Малалла та ҫакӑн пек конкурссем пуласса шанатпӑр, тата та малалла хутшӑнма тӑрӑшӑпӑр. Шупашкарти вӗренӳ ҫурчӗсен хушшинче тупӑшу уйрӑмах хӗрӳ иртнӗ. Ӗҫсене тӗрлӗ номинацире хакланӑ. Хӑйне евӗр шухӑша, дизайна, клумбӑсем илемне шута илнӗ. Республика шайӗнче иртекен тупӑшӑва 61 шкул хутшӑннӑ. Ачасем тата шкул ӗҫченӗсем ҫурт чӳречисене тӗрлӗ эрешсемпе илемлетнӗ, территорине чечексем тата йывӑҫсем лартса хитрелетнӗ. Ҫапларах майпа вӗсем хамӑр республикӑна юратнине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Петр Ильин, Андрей Шоклев.